dometɔ ɖeka va míaƒe eka dzi. Hello, papa, mi do zana va Pan Africa TV. Hello, metalo. Papa Bereku, mi do zana va Pan Africa TV. Ya, mele mia dome. Ok, Bereku papa, ogbe ne kɔ dzi na mi vie sia. Aha, yo. Bereku le nye ŋkɔ sem nyuia? Mele ŋkɔ sem nyuie ɖe. Papa Bereku fiae. Fiae ƒemetɔ. Edɔ. Milia. Yehowa ta mili leke na. Ya, míawo le dɔ dzi lo. Akpe kakaka. Ya. Papa egba medi maɖe fu na wò míayi ɖe mia de yi ke woyɔ be eʋli alo ʋli. Gbãgbɔa midi be míakpɔ be ʋliawo ɖe eʋawo nya. Ɛɛ, magblɔ na be ʋea minyo anukɔɖotɔe. Yo, egbea eʋli vidzidziwo ke le aƒe kple gbe sia wole nye kpli wò sem. Wodi be yewoadze si eʋliawo ƒe dzɔdzɔmenyawo, yewoade dzesi ame yiwo tututu yewonye. Nye bebie gbãtɔe nye be eyi ke mía tɔgbuiwo nɔ dodom ɖe gli me, eʋliawo nɔ wo domea? Meɖe kuku, ɛ̃, wole wo dome, míele wo dome. Ke míakpɔ ale woƒe zɔzɔ leke wotsɔ hezɔe. Yo, eye míva do le gli me ɖee. Ɛ, míva nɔ tsevie. Míava nɔ tsevie. Tsevie, ŋkula pete, viwo pete zɔ. Yi nɔ tsevie. Ta wova fa, wofa yi ɖe fi ma, ayi. Ta ye ame yiwo le dzi tsi be yewoadzo kama la, mahiã kɔkɔli ma amewo nagati yewo yome la, ebo mí gbɔ dzra anyi na yi anyi tsevie. Gake ame yiwo koe mele o la, wodzo le tsevi ame yiwo tsi fi ma gbɔ. Ta ne eɖo tsevi fi la, eʋli, woyɔ teƒe ɖe le fi ma be eʋli gã. Ele fi ma vivi lae. Yi ke nya, ye, yi ke, efia be ame mawo wo hã nye ʋliawo yi ke tsi teƒe ma. Wole nye ʋliawo akuakuawo wotsi fi ma vivi lae. Ta kadodo le mí kple wo dome. Papa, ke mieho le ʋlia, mieho le tsevia dzo yina, mi kple du kawoe wozɔ? Dukɔ kawoe miezɔ? Miho le tsevie la, miho le ŋɔtse la, míawo tseviawo, daniawo, eʋliawo, liatiawo, kumawo, laviawo, ameyiawo, anfɔewo, miawoe zɔ. Ok, papa menya nyuie be le mía tɔgbuiwo ƒe mɔzɔzɔ mea, wozɔna woƒe mɔzɔzɔa wozɔa mɔ kple etrɔ̃ aɖewo. Etrɔ kae eʋliawo tsɔ hezɔ mɔe? Le mía ʋliawo la, dovo, dovo, ya nye míaƒe ʋli trɔ gã, ya míkɔ zɔ mɔe. Ok, ye nye miaƒe trɔ yi ke mietsɔ hezɔ mɔe. Ɛ̃, ya míkɔ zɔ mɔ. Le nye nusɔsrɔ̃ mea, mese be eyi ke miedze mɔ gbɔa, mieva ɖo tɔsisi aɖe nu, amlima aɖe dzɔ ɖe teƒe ma. Tɔsisi ka nue mieɖo? Ɛ̃, miɖo mɔnɔ, mɔnɔ, mɔnɔ nu. Ye nu kae dzɔ? Eye nu ma dzɔ le fi ma la, aƒetɔ ɖe la, ee, ebe o, mía tɔwo megatsi dzi o. Ya efia le golo me ni. Ewɔ ɖe gbe na wo tɔ be ne tso agɔti kɔƒu etɔ dzi. Eye wòtsoe la, etsa agɔ ma tɔa aɖe adidi atso tɔwo. Edze be agɔ me ɖɔ mea ne ge ɖe tɔ me gake etsa mlema gblɔ na atia be ne didi etso tɔ eye wògaɖe gbe ni be nenye be ame yiwo ƒe nugbagbe ƒete nazɔ tia dzi la, ame ɖeke mekpɔ mɔ age ɖe tɔ me o. Eye nyateƒe la, le mía tɔgbuiwo me nya ye gblɔ ne mi la, ne wozɔ ema, eye ŋɖeke mege ɖe tɔ me o. Eye atia tse eʋu tɔ hafi mi ƒo mɔ nɔ. Ke wòdzɔ nenema, ame tsitsi yi ke tsra mlima ma, ŋkɔ kae wòxɔ? Eho ŋkɔ Agɔviɛ. Papa, ke mietso le ŋɔtsia hezɔ mɔ heyina teƒe kawoe nàɖo ŋkui be mia tɔgbuiwo ganɔ kpɔ? Ee, eye mitso le ŋɔtsi ɖe. Minɔ tsevie ame gblɔ na be míame dro tsi fi ma yɔ be ʋli, yɔ be ʋli gã. Ee, mitso le fi mi la, mígava ɖo akata. Afi ma la, míegava tsi fi ma, míva se fi ma ta míame trɔ gã yi ŋkɔ yɔ me ne na vivi la yi la. Ne eɖo akata la, teƒe ɖe li yɔ be dovota, woyɔna be dovota. Ele fifi la, dovota, eke dovo to ŋu le fi ma fifi la. Ye wogblɔ be ʋle toŋ ele fi ma fifi lae. Ke le emawo katã míeɖo akatamewo katã, edukɔ yiwo ke nèyɔ be Kuma, Liati, Amfɔe, Danyi kple Tsieviawo, woganɔ mia dome kokokoa? Ɛ̃, ame yiwo ko meganɔ mia dome nye ɛɛ Tsieviawo ko meganɔ mia dome ka mi va ɖo fi mi o. Ta mi ame susɔe mi va ɖo fi mi. Tsieviawo tsi fi mi. Papa yi dzi na mí. Aa, mi gblɔ ame le be ɖe. Ye mi va ɖo Tsevie la, mi tso mɔ nɔ vɔ gayi va ɖo Tsevie. Ye mi ɖo Tsevie vɔ ye ame yiwo, mi ame yiwo susɔ la, Tsevie tɔwo tsi fi mi. Danyiawo, Liatiawo, Kumawo, Eʋliawo, ee, kple Kuma kple ame yiwo la, mía pete mi zɔ va ɖo fi. Ne mi va ɖo teƒe ɖe, ame yi ke na to Lia, ee, awo pete ame ɖewo woafe to teƒe ɖe, ame ɖe tse na fe to teƒe ɖe. Gake danyiawo koŋ kple kumawo, liatiawo, eʋliawo, mía ame enee li la, míawo gava zɔ susɔe. Ke fifia míeva ɖo míeva ɖo teƒe yi ke mele be ʋli. Hafi miaɖo ʋli afia be dukɔ yiwo katã woɖe la le mia ŋuti hafi míeva ɖo teƒe yi yɔ míele be ʋli. Eye míɖo akata to ŋua gblɔ eme le be míxo ŋkɔ le fi ma eye míame trɔ game ƒe ŋkɔ xa tsi fi ma ɖe. Ɛhɛ. Eye afi ma míawo míva mí kple kumawo kple danyiawo kple asiawo míva ma le ta mía eveawo ya wotso mɔmɔ ta wova ɖo fi míele fifi le. Papa nye biabia nye be teƒe yi ke miele fifia hafi miva ɖo teƒe ma ame aɖewo ɖewo le teƒe ma miva tu woa? Ẽ, le mía tɔgbuiwo me enya nu la, ee, wokpɔ be ame ɖewo nɔ fi ma kpɔ, gake menye be ɖewo le fi ma o. Gake likpeawo, míwo woyɔa be gbɔ̃suwo, likpetɔwo, ya wofiana nye eveawo nye gbɔ̃suwo, ya wo ya wote nɔ wonɔ anyi kple wodo liƒo kple yikpa, ƒodome, danyi, lati, kuma, eʋli. Anyigbawo do liƒo kple ame mawo katã. Papa, fifia miva ɖo teƒe yi ke miele fifia, ye wòva zu miaƒe aƒedo va de asi ne egbea. Miakpɔ miaƒe ŋkɔ ʋli. Teƒe kae miexɔ ŋkɔ ya tsoe? Ah, ʋli aɖee míxɔe tso, ele mía si tso blema me tso eh, dzɔ, eh, míaƒe dzɔtsoƒea ke. Ta fia be dzɔtsoƒe ŋkɔ wònye le mia si, menye be nudzɔɖeamedzi aɖe ƒe ŋkɔe wònye o. Ao, elabena mi ŋkɔ le mia si tso ŋɔte ko be ʋliawo, elabena ʋliawo la, womena be womede ta agu na ame ɖeke o. Ne wo ne nu ɖe dzɔ la, ʋliawo la kpɔ mɔ be yewoɖu dzi. Elabe wo ame yiwo woʋlina nu, hɛ womaɖɔ be ame ɖeke nuɖu yewo dzi o. Ta mi dzɔ tso edzɔ kple ke mi nyɔ tso ŋɔte. Papa mi va ɖo. Neneke danyiawo te la, neneke wodzɔ tso danyi ta wonyina da. Danyitɔwo nyina da ta ne ɖevi ɖe leke ɖeviwo nɔ buɔbu be makplɔ yi danyilawo gbɔ. Makplɔ yi danyilawo wole vɔvɔ do ɖeviwo ta yawo te la wole ɖokui si tso danyi tso ŋɔti ke. Papa ne fia nu geɖewo mi egbea fifia mieva ɖo ame aɖe yi ke medze si ʋli o. Edi be yeadze si teƒe yi tututu eʋli le. Dukɔ kawoe ɖe aliƒo kple ʋli dua? Yoo, enu yi magblɔ na ku ɖe be ne eɖo ʋu, ne egɛ tso, ne meto ho me o la, ne eɖo ko míame regional enu district capital nye xoxoe. Ne eɖo xoxoe ko ya gblɔ be yi ʋli. Ne eɖo ʋli la, egbã nato ƒodo me, naɖe anyigba ɖe liƒo ƒodo me. Eɖe liƒo kple liati, eɖe liƒo kple likpe, eɖe liƒo kple yikpa, eɖe liƒo kple danyi kple kuma. Enenema ye wòɖe liƒo kple kple ravie. Papa me. Mi le dondome na wo. Papa meda akpe kakaka ebe neva fia nu mi egbea nena mienya nyuie be trɔ yi ke yewo tɔgbuiwo tsɔ hezɔa eyae nye Dovo yi ke nye etrɔ gã ye ne na mienya be tɔsisi yi ke yewo tɔgbuiwo va tso yi ke wotsri amlima le teƒe mae nye Mɔnɔ tɔsisia. Ke fifia nye biabiae nye be kplɔla kae nɔ ŋgɔ na ʋliawo hafi wova ɖo teƒe yi ke wole egbea? Ah, nu yi mía tɔwo gblɔ ne mi nye be. Ee, megblɔe na ee, ni me ni ye le mía si gblɔ nye be tatrata. Tɔgbui tatrata nye ame yi ke kplɔ mi. Ee, anyi va le fi mi le fifi la. Ta ya nye míabe fiagã fifi la. Papa, eme kɔ. Azɔ menya nyuie be du sia du yi ke le ʋenyigba dzia, nenye be wova ɖo vɔa, enu yi ke wowɔna nye be woɖua azã tɔxɛ aɖe. Azã yi ke ʋleawo ɖuna eƒe azã ŋkɔ ɖe? Hã, egbã mía ʋleawo la, míɖuna tɔsisi ye le mía si nye Agumatsa waterfall. The water, the uh, high, ya kɔkɔ wu le West Africa. Míɖuna mazã. Gake megbe la, míva ɖoe be mía duwo pete zɔ la, míva wɔ ɖeka. Ya míva ɖo Kɔmabuza, ta liatiawo, danyawo, kumawo, wo pete danyawo pete wole mía me abe duta de ene. Ya míle Kɔmabuza ɖu. Azã Kɔmaɖuza, Kɔmabuza egɔme ɖe? Egɔme koe nye be dzɔdzɔme mabu o. Nya me yewo zɔ. Ta mía me, ame mia pete nye tu ɖeka. Nenye be tu dzɔ ɖe ʋli dzi la, ne du ɖe va tak ʋli ɖee, adu ma katã dze be ne va kpe ɖe ʋli ŋu. Ne ke ne wòdzɔ ɖe liatitɔ dzi la, dze ʋlitɔ na yi. Ne wòdzɔ ɖe kumatɔ dzi la, dze be kuma kple ʋli dan yi. Kple ame yi pete edze be ne yi va kpe ɖe wo nɔviwo ŋu. Ya ta mi ɖoe be kɔmabuza, kɔma, kɔmabu dzɔdzɔme bu na. Dɔ dzɔdzɔme kɔnyenyewo mabu o. Gbeɖe o. Wɔwoe nye azã. Papa meda akpe manya gblɔ na wò be míeyɔ wòa ye nètɔ enu ɖekɛ. Akpe kakaka ne míegahiã nu bubua míegbɔwò va ge papa. Yo akpe. Emae nye mía tɔgbuiwo ke le ʋliawo dometɔ ɖeka yi ke nye tɔgbui Aʋlisu Jonathan Mensah. Eyae ƒo nu tso ʋliawo ŋu. Ena míenya be ʋliawo nɔ mía tɔgbuiwo dome tso gɔmedzedzea ye wòɖe eme na mí kpɔe ko be ʋlia ŋkɔ dzɔtsoƒe ŋkɔe wònye. Teƒe yiwo katã wotoa, eɖe nu me na mí ku ɖe wo ma ŋuti. Akpe manyagblɔ na mía tɔgbui ya. Menɔ nu ƒom tso míaƒe agbalẽ yi ke woyɔna fia be Gbesela Yeye yi ke nye dictionary yi ke le ʋegbe kple yevugbe me. Ehiã enye agbalẽ yi ke aʋu susu na mía viwo. Ta dze agbagba be teƒe sia teƒe yi ke nèlea, wò asi naka agbalẽ ya. Ame yiwo katã wole Gɛ̃duɔ ƒe akpa aɖe vevietɔ Legon. Woƒe nenye be wole agbalẽe dima, ne woyi ɖe University Bookshop-a, ele teƒe ma. Alo woate ŋu azã kaƒodzesi ya 0501 44 0491, 0501 44 0491. Ye nenema ke nenye be nèle agbalẽe dim ɖe gbɔsusu me be yeaƒle alo kaƒodzesi yi ke meyɔ fifi lae, Ye nèzu be nèle kaƒodzesi mawo yɔm alo mèsi nyuie oa? Kaƒodzesi yi ke nàyɔ be wò asi naka agbalẽa le gbɔsusu me alo numekuku ɖesiaɖe, nu biabia ɖesiaɖe yedi be nàbia, yɔ ekaƒodzesi ya, 0243 267982. 0243 267982. Medi be magagbugbɔ wui ke. 0243. 267982. Agbalẽa ƒe ŋkɔe nye Gbesela Yeye. Um, medo ŋgɔ gblɔ be wɔ kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe na mí, kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe yi ke nàte ŋu awɔ na mí be wɔna ya nanɔ dzi míanɔ wɔwɔm gbe sia gbea. Míaƒe kaƒodzesi na Momo alo Mobile Money-a eyae nye 0243 8086 0243 40 80 86 0243 40 80 86. Eh, medi maxɔ gbedasi ne megbɔ va babia ɖe sia ɖe ke ame aɖe bia mele ŋuti ɖo ge. Azɔ míele míɖawo ƒe video aɖe kpɔ ge. Ne míegbɔ va míenu ƒo ge tso ŋuti nam aɖabaƒoƒo ene megbɔna. Ye Mawu kɔ da ɖe Jacob and Esau ƒe story me. Mí ʋawoe nye ŋgɔgbeviawo. Míedo go Israel-viwo le Babylon, wo tɔgbui Abraham. Yeah. Armenia also, wova alẽ kplɔ ge le enu yi ŋka Tigris kple Euphrates ƒe tɔsisiawo ƒe etɔ nu. Okay. Ale be eye míedo goea, míeva ko eva le dzi ʋu míeko ye va nɛ. Eyi wolé via Lot alo ye nyɔnuvi Lot kɔkɔ ye wonyia, eva ame tsitsi Sede ŋkɔe nye ma wova Melchisedek. Eva ame tsitsia gbɔ. Ame tsitsi Sede. Ame tsitsi Sede. Ye wova trɔe ba leke? Wobe Melchisedek. Ke yi dzi. Miawoe nye Hammurabiawo nɔ afi ma. Mese Hammurabiawo ŋkɔ kpɔa? Mesi. Miawoe ma. Miawoe nye Hammurabiawo. Miawoe tu Babilon hafi wova. Eye wova ɖe, eye wolé via, míetso ame blatɔ̃ kɔ kpe ɖe eŋuti. Wova ya xo Lot kɔ vɛ. Ye wova da akpe ne Melchisedea. Melchisedea tso eze kple abolo kɔ nɛ as a token. Now, so ye ma dzi kɔa, eva de ta agu na ye ʋa. Nu ma dzɔ eye wo eye wo míeko ye ʋa nɛ ɖe. Míebe netso via Isaac ne wòasubɔ Mawu. Nu ya míegblɔ nɛa, afia melea, vɔsanue menye, nuxenue menye. Na Mawu. Ne Mawu. Nenema míegblɔ nɛ ma. Ne mebe nàva subɔ Mawua, megblɔ be tso ɖokuiwò nàxe nàxe nue ne Mawu alo nàse vɔe ne Mawu. Ke be nyagbe me ye Abraham mese gɔme o. Mese gɔme ye wòva tso ɖevia kɔkɔ ɖe wokpe dzi be yeawu. Ye Mawu be ao, yemeɖua ame lã o. Agboe ɖuna, agbo ma le afi ma li, ne koe ne wòakɔkɔ wò nɛ. So tso ɣemaɣi dzia, ya kadodo va ge ɖe mía kple Israelviwo dome. Nyɔnu ya míekɔ kpe ɖe yeƒe ŋu nɛ enye Haga, wòva zu Hagar. Megbɔ continue. Nyɔnu yi ke mitsɔ kpe ɖe yeƒe ŋuti nɛa, ye nye Haga. Ameyibɔe. Am, ya menya be ne yi ɖe eme ameyibɔ wònye. Ee, gake wova be slave. Wobe slave wònye. Ao, menye slave, ameyibɔ wònye, míekɔ kpe ɖe yeƒe ŋuti nɛ. Vɔa ŋkɔ nye Haga. Haga. Ye gba Biblia be Hagar. Hagar. Sarai, wova zu Sarah. So Hagar míekɔ nɛa, ye va dzi Ishmael nɛ. Ishmael ƒe dzidzimeviwo ye va nye Arabswo. Míatsi Arabswo sia, yeʋe ehu, yeʋe ehu. Islam woyɔ, enye Islam ŋutɔŋutɔ, hu Islam woyɔnɛ. Allahu. Hu, Allahu, hu Islam. Islam ƒe numa katã wɔm wole ʋegbedo, ʋegbedo, ʋegbedom wole. La elaha, ula ila elahɔ ye nye nu míekɔ nɔ. Gake eva zu la elaha, ela ilala. Wotui ɖe eme. Mía ŋutɔŋutɔ míekɔ nɔ. Ele agbalẽa me fifi laa. La elaha, ula ila elahɔ. Allahu ye nye agbe, Allahu ye nye agbe, Allahu ye nye agbe. Wobe Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ra ye nye maina. Allah ye nye agbe kple xexea me. Ke fia be menye fiƒodeviwo ame yibɔ míawo eʋawo míenye o. So eye nu ma zɔa, Israelviwo nu ya míekɔ na woa, wova tro nuawo xexeame azɔe ame xexeame ɖo fifi le fia. Israelviwo wɔe. Adam kple Eva ƒe story ma wokɔ va da ɖia, ame xexeame xexeame nu ya menye ye o. Nu ya dzɔ ɖe xexeame ye be meɖe egu sɔsɔ fia mia fia nu ye egu wònye. Egu ɖoa mi agbetɔ menye menye nu tso egua ŋuti o. So egu le míetsɔ wò xexeame ɖeka xexeame katã tɔtɔ. So egu ma eye wòdze xexeame lélea, amehawo, mía tɔgbuiwo dziaƒo va ava lé nuwo ɖe asia. Ame temewoe míyɔna, ame mawo Mawuwoe. Womehiã xɔse aɖeke o. Wɔ yinɔ ge ʋuu ƒe 200, ƒe 200 yina ƒe 250 hafi nu magadzɔdzɔ ge. Eɖie ga xexeame lé ge ake. Ale be eyi ɖie ɖe xexeamea, ye ma wozɔzɔm so Mawu ŋuti, ɖevi Mawu ŋuti. Ye nye Adamu kple Eva kple Efa ƒe ŋutinya ma. Míegblɔe na Israelviwoa, ye wotrɔ kɔkɔ wɔ Adam and Eve story li. Eye woye ne makɔa, nuya ŋutɔŋutɔ nyateƒe ya le nua mea, wobu mo nɛ. Ye na be xexeame, elabe xɔsewo katã, eye wònye Israelviwo gbɔ wokpo nuwo wosi ta, womefia nu tso egua ŋuti o. Egua ye va trɔ to xexea me aleke elabe mi nye ese hewo le gua ŋutia. Gake ese ma ne ge ɖe ye ʋe mea, efã. Ya ta wobe gu ma gã. Ale be eyi Israelviwo va tɔ to nu ma, ye va na be xexea me va ɖɔ zu me. Eye nu gbãtɔ wowɔ. Another story ye nye be míaƒe sisi eyi etsie ɖe mí so mu. Megblɔ story ma na mi afia. Eye míedzo so afi ma godzia, mu story ma míeva gblɔ na Israelviwoa, yewo kɔkɔ kpe I mean Noa kple viawo ƒe story. Yi ke wobe tsiɖɔɖɔ va eva trɔ xexea me. Va tso xexea me. Kekekekeke mu ke nu ma dzɔ le míegblɔe na wo. Nu yi wova wɔ nye be wose sɔsɔ kpe Noa. Esawo ze ƒu ɖo hoo. Emi dawɔlɔwo kugbe yewo ba gbenɔ dzidzi nuwɔ mevɔna le mɔ hunɔwoe ne wɔ magalo. Ke be nuwɔ mae ma trɔ va zu Noa. Enu enu he nuwɔa ehi tsia va ɖɔɖɔ ge ɖe eya ga nu ya ga dzɔ gbɔna fifia eye tsia va ɖɔɖɔ gea nu he dzɔ nye be wobe mi kpe ʋuwo miakɔ zui ale be Míaƒe ŋkɔ ŋutɔŋutɔŋutɔ ye nye Hamu. Megblɔe na mi fia. Dzɔtsoƒe ŋkɔ yi ke nɔ ʋawo si. Dzɔtsoƒe ŋkɔ le mía si ye nye Hamuawo. Ame yiwo nye nunyala gãwo nye nu yi wokɔ nunya ɖe dzi ma. Woawoe nye Semawo. Ye ame yiwo nye Dukplɔlawoa, dzanuawoe míeyɔna woe. Gbea do ɖee, egbea do, dzanu maxenu gbã. Egbea, the mobilizers and movers of the mewo ƒoƒo amewo, amewo ƒu nana be duawo zɔna ɖe ŋgɔgbe. Wome be dzanuawo. Now, fifia míegblɔ story na woa, Israelviwo, the reconstruction group me yiwo gbɔna tso nunya kɔkɔ yina teƒe bubuwoa, woame be nuwɔ, the nuwɔlawo. Israelviwo wo se story wo be Noah from Noah wo be Noah from Hamua wo ɖe a wo ɖe u ɖe wòva zu Ham from Semea wo ɖe i ɖe wòva zu Sem from Janua wotrɔ wòva zu Jafet gake Janua gava do go le Europe so numa Israelviwo wɔ wotɔ to xexeame blibo katã. Ye nye fu kpem wole gbã. Ehe nu mawo wɔa, fifia Ham ma wobe fofoa eyi tsia etsia mi evɔa, fofoawo va do wine ye wòno wòwu wine va no wine Ye wòmu. Wòmu eɖe ama. Eye Ham, ha, Hama va kpɔ fofoa ƒe aƒeme, ye fofoa ƒo fi ɖi ko. Tso ɣe ma ɣi dzi koa, wotso nuwo tso mí ʋawo dzi. Wobe míwo nye dzidzimevi mawo. Míawo nye Noe ƒe dzidzimeviwo, Ham ƒe dzidzimeviwo ko. Woyɔ mí be Hamites. Evɔ míawoe va tu Egypt. Egyptea, ne xlẽ Herodotus, the historian, ebe ame yawo tu Egyptea, Hamuawo woyɔ woe. Ne xlẽ E.B. Tylor, Anthropology. Ne nukpɔlawo be xɔdzigbɔɖe me yi gava tu o, mehiã ne gagbie Paulo, egbie menyonyo mo o. Míaƒe kaƒodzesia nye 0243408086. Nàte ŋu ake wɔnae wɔm wɔnae kpɔm nèle fia nye wɔna yi ke míewɔna kɔsiɖa ɖesiaɖe nenye be etrɔ gade ƒoto kple aɖabaƒo wuiatɔ̃. Emee míesrɔ̃ nu tso míade kɔnunuwo ŋuti. Ye nenema ke nenye be nèle teƒe aɖe yi ke television alo nukpɔmɔ meli oa, ne yi ɖe Facebooka, nàte ŋu akpɔ program ya nenye be nèsɛtsi Pan Africa TV alo nenye be wò veliae menye ɖe uh, Facebooka, nenye be ne edze agbagba be yeyi ɖe edi eɖem Kwame Akɔsu alo ne di eɖem Akɔsa Akɔsu akpɔ be wɔna ya kpɔm nèle fia, ne zɔ mɔ ne le ʋu ma, nàte ŋu anɔ kpɔm le wò Facebook.